Tarik 24, dak 6 ei ha. Nazareth veng. Mun dang a omte in na muh theih ding un, zi biakin a, biakin nunglam ground chengcheng kha tui let kit ei ta hi. Volleyball ground, football ground. Lampi hi chu let dok lou e. Tuni a ball beng nuamte, ball pek nuamte ding a chu motor boat toh pan ngai di dan e. Lam side hi Mangmilun te in mai chan a chu pe lampi. Hi Samuel te in compound. Inn sunga chu lut zou lou. Takai le lut zou deuh lou e. Feet 1 vel a chu kikang na lai. Zi Tingthari te in a, inchi 2 vel let beh le chu lut chet di dan e, mahmah chu. Lam hi Mangmalsawm te in lampi kha a. Kituak kei level chu. Lampi le gual, tui level gual kituak le chu nuam dia. Zi hi Lalsuan te gate kha a. Gate hi hon hak thim dei ta hi. Amau in compound le zi lam khu tui lut lou. Lumlal toh Mangmilun school kai go. Hi ua. School uniform pum a tui pal di dan ei ta. Mangmilun na thukna toh kha le chin. Nuam de. Morning class maw. Omdan hi, tui hong lun dan hi, zi tak Samuel te in compound toh Mangmalsawm te in nung vel a pat a tui hong luang lut dan e. Tak hi niam deuh a. School kai dite chih tau. Hi biakin nunglam a pat. Tak hi pastor pa te in ahi a, Reverend K Neihsial te in. Amau gate hi le hon chu nuam bekbek lou di. Zi hi Lunmilal te in a lut lou. Feet 1 le kim vel a lut lou. Mangmilun te chu ball fuh ta e. Hoih tak cha. Tui in a noi tai. Thou ta maw Lallian? Thou ta maw? Tui chu lut ten ta poi la maw nau in lam chu. Nuam a sa e. Longte. Thangminzoi te in le lei sung sang a buai ta lou e maw lou e. Zi tak lam a khu luang pai zou ta lou e khu. Gunhau te in mai, hiai lam a khu chu. Zi tak hi Lianmalsawm te in kikal kha. Koi le bang. Koi chu sang ei ta hi. Minthang le. Ta hi. Ak an pi ta hi. Tui lian le buai lou. Nek thei ta chu la maw. Nek thei ta. Sum kai di zang ma. Tak hi chu buai pui hi. Lam chu lou te compound kha. Buai ta pui. Lam hi hul tai. Hi lam hi. Johnson te lam. Hi Thamuan te compound. Hi ha. Kithil ho e tak hi chu. Tonga le kitawl theihna lam khu. Hi Sangte in. A Kiam lam ei tai zei le zingkal khovak ma na chup. E khang kiam kit zawk lam pang ei tai. Na tak khua hi. Khua hi zan a na chup. Tua hi hul tak khua hi tui kiam ei tai. Chi hi Ginlazau te in ni a. Lut chu lut lou hi inn sunga. Pathian zal a tu teng a hi. Tui let lele buai ta lou di chai kitoh di te mai tai maw. Gari nei hoih ta ve. Sat ta. Tuni chu kerom kap di te le tui nuai a. Tui lak a din ngai tai. Nuam dei tai. Lunglut taktak te chu tui lak a le kap di mi. Hi hi. Sangte in tom khai ha. As, tak lam hi chu nuam e. Gelzang a chi ngai ta poi lam hi chu. Long choi tai kivat.